Mi ruac na kɛ thuɔ̱k. Cä dual kɛ mɛn tin kɔn tin te kä America mɛ kiɛ mɛn tin kɔn tin te raar kä Western world. Ɛnɔ, wut ja̱ŋ kä mɛ gɔany kɛ mɔ ciekdɛ. La tin kɔn lat kɛ mɛn, I really fear mi jɛn ta̱a̱ dan ku mɛn ku kɛ behave kɛ jɛ ɛn ɣöö bi ram mi mɔ mi cia dap. Tin kɛ gaat bi cieŋ kɛ jɛn ciaŋ bi cieŋ ce̱tkɛ ram mi mɔ mi la cuer kiɛ ram mi kɛn yɛ rudun mɛn ŋa̱c kä tin kɛ gaat kɛɛl. Namɔ inhuman. Ma ciaŋ mi cuɔt lut ɛ cäŋ ji̱ cɛ ti jiäk cɛ kɛ lat. I don't think ni ɔ dee yɛn ɛ guic ni ɔ dee jɛ yɛn for life. Ji̱n ciek ɛŋu mi ci jiɛn ni kɛ in the beginning mi ci ŋa̱c ni ɔ ciaŋ ɛ jiɛk, why don't you just leave? Jiɛn ɛ, why do you have to be there? Kä marriage mi ŋäc ni ɔ, or marriage that does not work out. You just wait for the right time ko bi raan bia jɛ humiliate. Bia cieŋ jiɛk ko ŋäc yɛn ɛn cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ kɛ ruac. Ɛn ɔ, ko ŋäc kɔn tin diaal kɔn lat Western world. Mi ci mi jiɛk ci lat kiɛ cia nyuc yɛn ciek duec jɛn ji̱ ramdan bi wä tek kɛ riɛk. Ji̱n mi ŋäc jɛn ɣöö ram ɛmɔ cɛ ji̱ caŋ. Why don't you, ɛŋu ci jiɛn on the beginning? Jiɛn already. Ɛnɔ, mi ɛ yɔ̱ŋ kuaŋ kiɛ tëë di jiäk lätdɛ kä ji̱. Why don't you just leave? Jiɛni. Jiökni nɔ bä jiɛn. Simply kiɛ jiɛni lɔrä baŋ. But I realize kä Western world, kɛn mɛn tin kɔn tin däk right now. Tëë mi gul kɛn go̱o̱rä jɛ. La mi cia dap kɛ gaat yɛn raan bɛ gaat ɛ tɔ̱ bɛ child support bɛ jɛ go̱o̱r thi̱n, which mean that child support ɛ kɛl mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɛn. But mëë cä wee kä kɛn comment diaal kɔn tin ca lat kɛ jɛn kui̱ wut jäŋ ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ca yɛn already kɛ gɔny mi gɔany kɛ jɛ. Ɛn ciek ɛmɔ mi cɔal i̱ Faith ɔni ti lat ɛ kɛn diaal cäŋɛ Kuoth Nhial cɛ dual kɛ jɛ. Thilɛ fear kɛ God. She doesn't fear God. Mi kɔn kä thuɔ̱k. Ji̱n mi ji̱ ram mi lat kɛ ɣöö mi lat ɣöö ji̱n i̱ duali kɛ Kuoth. Ci nɔmɔ ci dee lät kä ram mi gua̱n gaan kɛ mi cia dap cɛ dee mi thuɔ̱k. A ji̱n ɣöö diri jiɛn mi ci ŋa̱c ji̱n ɣöö cäŋ a ji̱ jiäk. Then ɣöö kɛn gɔny gɔny ni cak cak ni diaal kɔn. That is inhuman to me. Ram mɔ thil Kuoth mi a lɔcdɛ. There's no humanity there. Kä there's no love there. Ŋi̱c yɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ kiɛ tëë di jiäk lätdɛ di lar wal ni kɛ gua̱thidan bä jiɛn. Simply. Kä mi ci ŋa̱c yɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, you just leave. Ci di go̱r bi raan bi tik di bi yar bi lath kä thi̱ji̱n. Kiɛ bi näk cikɛ mɛn diaal in guicä mɛn Nuääri mɛn ja̱a̱n kɔn ɛ ruacä kua jɛ support in ciek ɛmɔni. Ɛ very wrong. I'm telling you, cäŋ lɛl ya maar kiɛ nyi maar bäni kä ci mi jiäk cië lɛl. Dee jiök ɛn ɣöö you are wrong. Dee jiök ɛn ɣöö ɛŋu ci jiɛn ji̱n ɛmɛthɛ jiɛn ɛ lar ɛn ɛ cä wut ɛmɛ cä cian ɛ jek ɛ bɛc bi jiök bi cu jiɛn ɛ lɔr. Then ɣöö bi go̱r jɛn ɣöö bi lath kä thi̱ji̱n. Nɛmɔ ji̱n ciɛ-tɛn puɔ̱ny ji̱n ciek ɛ lɛn ɛmɔni ɣöö bi wut bi go̱r bi yiɛn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö tëë di jiäk tëë la ji̱n ɛŋu mi ci jiɛn ji̱n ca wä ciaŋ mi cɛ bɛc jiɛn ɛ. Luni cie mo̱o̱r kiɛ wer gua̱a̱rädiɛn. Bi wä survive thi̱n. Then ɣöö bi go̱r jɛ ram mɔ bi tëkdɛ bi yar bi tëkdɛ bi bath bi näk ci wut ɛmɔn tɛm ba jɛ deport. Kɛ kɛn all those allegation, accusation kɔn lat kɛ jɛn ciek ɛmɔ ci tëkdɛ cɛ gɔaa. Mi jɛn how women are treating men there kä Western world bec ɛlɔ̱ŋ ciaŋ mi bec bec. Very hard. Thil mi cɔal i̱ mal thi̱n nɔ. But jiäk ɛlɔ̱ŋ yɛn i̱ ti kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ jɛn ciek ɛmɔ dee jiök ɛn you are wrong mɛ Kuoth Nhial ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ. Ram mi lat mi naan cia dee cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl cäŋ ɛ yɛn ɛ wut ɛmɔ tëëkɛ duer. Ŋu cia jiöŋ jɛn ɔ jiɛn wut ɛma doth dhɔrä. Kän mi car ɛ tëk nɛ nu dee raan dee yiɛn kiɛ dee moc riɛk. Cɛ dee tuɔɔk mi cɛ luk mi cɛ ram mi cɛ luk dee ŋuɛn dee jiɛn. Dee nɔ dee go̱r jɛn ɔ ba tëk dee ba wä yar kiɛ ba wä lat ɛ jiäk. So ti lat yɛn kɛ mɔn ci yɛn cikɛ yɛn thil Kuoth ya rɛydun for real. Nyɔkɛ car nyɔkɛ gɛn Kuoth Nhial. Is already cɛ yɛ abandon ta̱a̱ cieŋä jiäkä mɔni kui̱ ram mi gɔyni raan kɛ cak cak. Jiäkä ma ji̱n mam ci ŋa̱c cieŋ kɛ bɛ just leave jiɛni.